di Pulau Jawa, onde apa nan di tanah rantau. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official, abah tamu Jo Cyril Asmara. Halo Pak, jangan sampai lupa ya Pak yo, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Cyril Asmara. Oke Pak. Allah di bandale anak buwe sila sabalai malang di bandale anak buwe manggale larang Jawa di dalamnya orang lah manggale larang rantau di dalam onan tadi lakasen olah nomor la ampe hokini lakamasue hoka nomor lali horau bana larang rantau hola japui la japui barang ke badan diri
asbon baduo joinyo buyung riko menuju hotel bintang 5 di sinan kalau dipandang ala-ala nanya ate oton manan meja nan di dalam karuang lah dinayan pulau sekalian. Kontak nyobeong mesin duit nyogas ditakan nyogas tetakan kompleng nyorese andal masuk kompleng nyopapa lah jalan nototang di jalan yo auto tadi ndak di jalan do di palamu maalun asbon bawa auto indaknya agak melarian ndak lama sesudah itu tiba waktu yo jangkonyo lah sampai ke tampe nanyo tuju. Orang sapam tahunya di otonyo sungguh nampak BM6 ama BM6 AA orang bitau kesadonyo ketua pareman pasabawa tuan. Lama suotonyo ketampenyo talata ditampe parkiran biaso ala-ala turun dari otonyo bawa sekalian tuma meja tadi. Onyo imbau pegawai hotel di sinan kalau dipandang nyobau meja bakar ruang indak to etong lamo bana nyotarui ke kamar sangat tutuan. Nyotarui ke kamar satu seto tiba dake kamar satu bel dipicik pintu terbuka baitu kalau dipandang nyobau ke dalam kamar. Honaniyo nandi dalam karuang ala-ala duduk dalam kamar barampe inyo samo duduk nan cie iyo buyang asbon nan sorang iyo buyang riko nan cie adik sultan barunai nambah namo musli bulkia nan cie kawan dari inyo. Di sinan kalau kok dipandang keluar sekali pae meja dalam karuang stop keluar dari karuang mejanya uji sekalian tuan. Bareknya nampak 82 diuji meja sekali nyo gores sindak kagores nyo sentar tembus timba balik nyo panggang indak nanange. Di sinan kalau kok dipandang indak to calik lamo bana bagambar nago di punggung nyo baru ujian nyo penghabisan nyo cabui pistol di pinggang. Nyo paci meja sekali nyo tembakan ke tangan sekuti komandasi sajo di kulit nyo tuan. Komandasi sajo di kulitnya itu meja kok dipandang memang iyo gio sebana gio ndak gio bagara-gara itu kalau dipandang. Baru bakat tu adik sultan barunai nambah namo musli bulkia dangakan bana de apa elo-elo piti kontan nang kapak tarimo atau cek kontan nambo lagi. Bakat tu asbon sekalian kalau yo ambo baurusan biar cek biar nyopiti diambo samo pak kasadonyo tuan.
Diambo samonyo akasadonyo di sinan kalau dipandang biarlah cek saja pak ambo agi cek kontan hari kini bakato sekali buyung asbon ko iyo cek kontan kabagi buean cek dua alai ba itu kato badaninyo nan cie bue 2,3 nan cie 1,6 dia. Omandanga katoco itu na meja sudahlah jale nyobuean cek 2 alai nan cie 2,3 nan cie 1,6 ndak 200 juta dopak meja bajuan nan cie 2M 200 juta nan cie 1M setengah pulau ditambah 100 juta di sinan kalau dipandang nan cek selesai diambilnya lah sudah timbang terima babalik badan diri asbon bakato asbon kadianya honde di kandung riko dia kocek ambil di buyung ambil nan 2,3 dia. Ambil nan 2,3 nan 1,6 dia udah membawa ba itu kato dirinya pagunoan piti kanan elok jangan tagak juang lay di pasar bawah ba itu kato badaninyo ceknyo ambil di badan riko menanginyo ambil cek kontan di sinan makato badan riko nampiti dan anado cek mbo ambil abi kasadonyo mbo bali toko sebuah yoda mbo bali oto baru cie dai kok dapet kandak badan ambo mbo japui anak ke kampung anak marah Saida Ojo mandenyo yodai ba itu kato badan riko tuan Honyolah tiba di dalam motor mencari riko menangi dan menangi juang layam mani udah kangkua kini kok do piti pengguna lah kena nelok kok teragaan jepi anang japui lah jangan tangi luang kaluan bodoh dia po dia badan buyung Omandanga katoco itu lah sanangnya hati badan inyo kini danga di badan muda kok dapet pinta badan ambo yo udah nama mimbiang ambo dipakan baru ho carian ambo dato koci 100 rumah gak sabua ambil ano oto rancak cinye dai ambil anoto daran caci mendanga kato rupo itu lasanang hati badan asbon ke rumah dulu dia badan awa inyo barangke nak nyolai barangke dari hotel bintang 5 lah rumah asbon nanyo 7 Hodi malu hati ndak kaibo anak merasai bantu itu nampak-nampak muko anaknya nampak-nampak muko badan santi merasai sejaknya tinggal Oh itu dek riko pae dan takana ndak parah lu dia tong lamo indak di jalan di palamo sampai oto katampe asbon tuan sampai otonyo katampe asbon di sinan kalau dipandang onde dia kandung namudoi iyo kopiti kang ambil iyo dah kato badaninyo Omola barangke badan awak to ambil piti dah olu ba itu bana kato inyo indak to bilang lo lamo-lamo ba kato sekali badariko
Onde udah dengan bana mosaran sajo cek kau dambo kau sebanyak iko dapiti nang kamu ambil dah antiang nambo ambil nyo ambil sajo piti de udah dai. Ambil saja dah piti de udah ba itu kata badaninyo ndak guna to bilang-bilang lama kok laco itu diriko nang kaelo jadi dia kata badan asbon to cari orang jual rumah to cari nang kaman jual toko. Oba itu kata badaninyo sedang mencari jual rumah sedang mencari jual toko balam taranggo ate tanggo manyang tahu raya te pintu salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu. Ho tinggal nariko jo badan asbon to japui badan susi tadi sedang adoinyo di rumah tumpak di badan diri susi. Awak sedang bermanung-manung pulang lapirgo berjalan kaki ke rumah Bang Adan. Hola susi la tadi Karoma badan susi tadi satu tiba di labur rumah baca assalamu alaikum. Oman jawe susi Petriani alaikum salam kata susi mencalik karak kala buruma kira suami nalabah alie pae. Kira suaminya nambah balik baru lah tiba badan pirgo bakato badan diri susi onde abang dengan bana lalamo bang abang dak balik makoto badan awak ba itu kato badan ninyo lah dake bang hari setahun baru iko pulang ke rumah yo bang. Memandang kato dari susi baru menjawe badan pirgo lamalang dia tiba di abang. Ho abang dulu membawa oto tabao bawang putih dia belok pekan baru tiba di daerah Bangkinang tatangko abang di sinan tatan 10 bulan dia. Tatan dia 10 bulan jadi oto lah nyotarek lo di dialir abang keluar dari penjara oto lah balik karang showroom mangko pulang abang ke rumah yo dia. Hujan berang dak susi bake abang mendanga kato rupo itu jawapan badan susi ko iyo lai bang bantu itu ba alo ambo kekaberang yo bang. Kok latalan yu kaba ayu baru di sinan bakato badan pirgo. Honde dia kandung susi dia kok dapet kandak badan abang ambil dia oto babalik babalik oto baru dia. Abang manggale susi cobiaso mendanga kato bantu itu menjawe badan diri susi namu awak bang membali oto bapiti bana bang nana ado yo bang.
bapiti bana mabang nanda ado mandanga katoco itu nda ado lai do bang piti badan ambo kok kontraan toko bang alabi toko lah pulang ke nampunyo isi tokonyo ambil diurang kesadonyo pembayar utang badan ambo yo bang. Hujan piti pembali oto bang, pembali bare awak nak punyo lah 2 hari mabang dindak makan. Ko anak ba itu pulo mandanga kato rupo itu. Oh baru bakato badan pirgo ko iyo susi sabantu itu ko dapet kandak badan abang jual rumah 100 tanah to ambil dia oto babalik dia. Oto ambil oto babalik mandanga kata rupa itu di sinan kalau kok dipandang tadanga di badan anak iyo diupiak Santi Dewi anak lah cadik dipandangin lah ukuran masuk sekolah. Oh manjawe anak sekali dan ada ibu sabananyo 100 apa sekalian rumah ndak boleh ibu jual tanah ndak boleh ibu jual ikoko apa ambo membali. Oh bukannya bali badan apa bukannya bali badan ibu ikut tanah ko apa ambo nama bali 100 rumah sekalian ndak boleh rumah dijual dobu. Oh ndak boleh dobu rumah dijual mandanga kata rupa itu di sinan kalau dipandang lah berang sekali buyong pirigo anak ketek pandai melawan niko baru piek badan gadangnya lah pandai menongka kata ambo baa di susi nang kaelo. Oh di sinan kalau dipandang nan susi manjawe lambek-lambek kok rumah bang nang kabang jua yo lu bisa tu do bang itu tu ate namo anak yo bang. Oh ndak kabisa rumah bajua ndak kabisa tanah to jua mandanga kato bantu itu baru bakato badan pirgonde susi dengan bana pilihan taro duo dia salah satu. Oh kalau sayang susi kambo campa anak hari kini kok sayang susi kana ambo caraikan hari nangko dia. Oh ambo caraikan yo hari nangko mandanga kato rupo itu lamo tamanuang badan susi sedang bamanuang hari datang di sinan kalau kok dipandang. Oh baru bakato susi tadi onde nak kandung Santi Dewi barangke lah naik dari rumah pailah semua Santi kama kakapai siapa membawa tolong pai yona. Oh sabalun tajadi nak naninda-inda elok barangke dari rumah tinggal rumah na gadang nangko tuan. Oh tinggal rumah nak gadang nangko menanga kato dari mande menangi badan Santi Dewi onde ibu dengan bana bapikirlah bu badan ibu. Oba pikir bu abi dek sayang ibu kebake suami dek sayang ibu ke suami muda yo bu. Oh anak lo nangka ibu si ndak berpikir badan ibu mendanga kato dari anak laki lap badan diri susi nyo ambil sekali tangkai sapu nyo kaja anak jo sapu. Oh satu dape anak di susi nyo talo anak jo sapu barangke lapie dari rumah tinggal rumah gadang nangko ambo ndak niyo anak lain tuan.
kata rupa itu nyotalo anak jo sapu balapi pinggang kane sapu kadang-kadang tiba di punggung kadang-kadang lape ke bau maratok badan diri santi apa onde apa sayang jo santi apa onde apa manjo jo santi apa japuilah santi anak apa apa hindak tatan dompak kena sapu hindak tatan kena talo japuilah anak badan apa itu kato badan santi Tuhan sadang nyobai di mandenyo iyo di badan susi tadi datang lo pirigo dake anak nyoelo tangan senti dewi nyoelo kalaman rumah manjala tibo di halaman sato manjala di halaman tetangkui anak tetana marato badan diri santi onde ibu dengan bana ya bu oh ibu lah bu pakai santi jangan bu di baju ibu lah bu pakai ambo ya bu hujan di bae badan ambo dek sayang ibu kalaki mudo jo anak bu ibu bapisah gue ojo anak mabu ibu bapisah nyokaja jupa di badan susi tadi nyo ambil kayu pakalaman dapet lah kayu di badan nyo talo kaki jo kayu marato rato kena talo yo pak oh barangke lalai pik dari rumah pik ambo nak nio do anak lai mandanga kato bantu itu oh nana alun jo namu pai anak ndak namu barangke dari rumah mande mambai pirgo mambai mande manalo pirgo manampa mamaki pa kanai tangan yo pae marato rato badan santi Tuhan onde ndak tetanak nak kanai tangan onde ibu bus yang jo santi jangan budi bae ju biarlah barangke santi dari rumah oh selamat tinggal yo bu badan ibu santi barangke nak nyolai sanang-sanang lah ibu jo laki mudo buai oh ambo barangke bu nak nyolai barangke anak dari rumah sedang kamulai kabajalan kanai talo Hojo kayu kane tanpa juo di badan tuma buyong pirigo tapi de anak ketakutan tapaso anak barangke Tuhan tapaso anak barangke sedang anak jalan juo jalan lana sama seorang menangis esa-esa aye mato badarai-darai manitik jatuh aye mato oh apa sayangnya santi apa baliklah lepak ke korong kampung yo pak rantau nama 7 negari nama apa pijak calilana badan apa yo pak itu kato badan anak Tuhan
Hoba itu kato badan anak sedang menangi-nangi juo. Hari bertambah petang juo, petang bajawe dengan sanjo, sanjo bajawe dengan malam. Marilah malam dipandangi. Hado hari pak pukul 9 kama badan kama ngadu rumah siapa kabat 7 berjalan juo sama seorang nampaklah rumah orang pak sedang ado lampu nantarang. Ho sedang balampu di teras rumah baranti sinan badan santi menangi tak isa-isa main bau namo badan apa. Ho jago lah orang ate rumah satonyo jago orang ate rumah sato keluar badan ete jo apa lah keluar apa tahu di badan anak apa tahu di badan santi. Honde nak kanduang santina dia ko santi ko manangi labi badan nak balu-balu dia po santina. Oh anak ete yona ba itu kato badan inyo baru menjawe badan santi honde ete sarato apa ibu apa bake ambo ibo late bake santi. Ambo nyobae diapa, ambo nyobae diapa tiri, ambo nyobae, ambo di mande nyobae, ambo di ibu apa kanda menjual rumah, ibu kanda menjual tanah. Ambo ndak namu te jual rumah, ambo ndak namu jual tanah. Mangkota usia badan ambo te. Oh mangkota usia mate badan ambo ba itu bana katoyenyo ndak guno to bilang-bilang lamo di sinan kalau kok dipandang onde nak kanduang santina molanyo nai ate rumah yona. Hojan santi nak menangi yo kok nyusi di mande santi jo apa badan santi tinggal jo ete lah nak santi di siko yona. Hojan dianggap orang lain barala monyo santi kandak tinggal nanete indah kakaberang nanapa indah kakabangina Onan apa indah do kakabangi di sinan kalau kok dipandang dak paralu to etong lamo dak guno to bilang lamo bana. Koto tinggal anak sedang joete tinggal anak sedang menangi to japui badan buyong riko tuan. Oto japui badannya abu yoriko maalun badan riko tadi lah dapet toko di badannya lah isi cukui sekalian alanyo isi toko nanado nak tabado gadang tokonyo merek tokonyo lagi rumah sudah awak tabuang tuan. Oh itu nyoagi merek toko hola nyobali lo rumah sekalian ho rumah dapet toko lado nyo ambie oto sabua nanoto la nyoagi merek pulo merek nyoto tadi coto camo merek sadonyo Kosamo sajo co merek toko merek nyoto nanyo agie rumah sudah wak tabuang itu juo merek otonyo
Rencana badan diri riko kok tiba pagi barisuknyo ambo barangke ke Bukit Tinggi mbo japui anak badan ambo tuan Ombo japui anaknya badan ambo ba itu bana kato hati ndak paralu to etong lamo ndak guna to bilang lamo bana Hodisiko kalau dipandang tinggalnya sebantu itu tinggal di Pekanbaru sadang basanang-sanang badan riko kok kekayaan ala lado oto ala baru mala kok toko lado pulo oto japui pak inyo badannya susi tadi sadang di rumah pak jo badan pirgo nyombuk juo di badan pirgo juala rumah dengan tanah naninyo badan diri susi oh ndak namu do menjual rumah ndak namu menjual tanah antanyo apa kata jadi malangi ndak dapet ditulak mujuin ndak dapet diraih alam-alang tiba di badan susi hari sadang tengah malaman yang de inyo ndak namu menjual rumah ndak namu menjual tanah laki lap badan diri pirgo nyo ambil tali salai nyo kabek mari badan susi nyo anggui dari jendela aja lu lama Hola bilangan sampai Jalula bilangan sampailah mati susi Petriani naninyo buyuang pirgo tadi barangke malam dari Roma oh barangke malamnya dari rumah indak to bilang do bilang lamo paginya kalau kok dipandang oh pagi-paginya lai kok dicali orang ada lo badakatan kapai-pai keluar nampak mai sedang tergali impang pai oh nampaknya maya sedang tagalimpang-tagalimpangnya dake jendela di sinan kalau dipandang di bawah jendela talatak nyonyo imbau orang nambah samo lah datang orang badakatan nyo calik di orang nan banyak lah datang orang nan tahu lah datang orang nan tuo kok kira lah mati susi Petriani baru dibawa naik ate rumah nama bunuhnya indak jale tuan oh di sini lah tiba orang badakatan lah tahu lo orang di Sabala dapet kabar anaknya tadi nambah nama Upik Senti Dewi katanya orang nambah sama nan Upik Susi Petriani malam tadi ajanya sampai oh datanglah anak dengan netek sarato jo badan apa naninyo anak ndak percaya kira iyo mandela mati nyo calik mandela meninggal marato anak oh dake susi opai sedang menangi-nangi yo opai
Onde ibu sayang jo Santi yo bu, ibu indah ado picayo do buai. Hojana mo di usia ju, tapi ibu sayang kabake pirigo, ibu sayang kalaki muda bau usia anak badan ibu kini lah mati. Hombo dapati yo buai, ba itu kato badan anak Tuhan. Di sinan bakato na banyak paila kali kubur lay kato na basamo dekok karano orang na membunuh sasina ado seorang yo nak nanjale orang na membunuh anta jatuh mati paja ko awak ndak lo bisa menuduh orang beko awak lo urusan. Oba itu kato badan orang bakali liang di sinan kubur kanyo kali tinggal orang sedang mengali kubur namai sedang bermandian. Oh balai rajo kaulu balai di dalam lawi tinggalnya sedang mandi dulu badan rikolo kita japui pae. Badan rikolo kita japui riko dahulu sadang nyoriko ko dipandang kiro nyala marah ke bukit tinggi nyala sedang di perjalanan rencana nama japui anak nambah namo badan Santi Dewi. Hondaklah motor di berjalan sampailah ke daerah Bukit Tinggi tarui ke pasar kuning dicalik kadai ndak ada ditanya ke orang samo manggale. Tumpak di badan Susi Petriani anggaran 6 bulan kini ndak ada bakadai lain ndak ada batoko lain inyola tatap di rumahnya Tuhan. Ona ninyo la jatuh banse ba itu kata orang nan di pasar kuning tarui lainyo riko ke rumahnya iyo kataro Bukit Tinggi ndak lama to sedang jalan. Oh hampir ketibo ditaro Bukit Tinggi hampir ketibo dake rumah marawa hitam lata taga tasiro darah dirado tasiro darah badan inyo siala meninggal ko di rumahmu. Hojana na ambolo ndak na meninggal ba itu kato badan buyung riko. Hondak lama oto di bajalan sampai oto kalaman rumah baranti oto di laman rumah. Turun sekali buyung riko satu lah turun dah buyung riko nampak di anak badan inyo nambah namo Piek Santi Dewi marato anak. Imbo apa yo pae nyokaja pada anaknya yo pae satu nyokaja badariko yo pa latibo badan Santi Dewi yo anak dari badan riko ne apa sayang yo awak yo pa. Olamu bana apa babalik baik lambe bana apa ke rumah lamati badan. Oh ibu Santi opai ba itu bana tangi anak Tuhan. Ola mati pa badan Ibu Santi lambe bana pa babali anak manangi nangi juo mai la sudah mandian kadi usung ke pintu kubur. Oh mulainya orang bawa ke kubur sudah sumbayang-sumbayangi lah sudah bawa ke kubur sedang bersandang ke kuburan anak baratok-ratok juo anaknya dukung pak di badan riko. Oh sedangnya anak kemanangi onde apa sayang jo Santi opai.
Oh jangan tinggal jupa badan ambo kama santi kakapai ko ibu ala kabakubuan yo pa. Oh awak jo siapa kakapai santi na ado pa badusana pai. Oh di sinan sampai nyawa ke kuburan di sinan kalau dipandang mai kamulai masuk kubur satu nampak pak mai masuk kubur kamulai kubur karang timbul merato anak badan susi onde ibu sayang nyawa ibu. Oh elok bu ibu di kubur ya bu. Oh calik jo santi anak ibu ya bu. Caliklah santi anak ibu bu. Ulangi anak bu dimati anak kete bu. Oh ibu tinggal ya bu. Ba itu kato badaninyo Tuhan. Oh di sinan kalau dipandang selesai mai rang kuburan dan anaknya bawa pulang setelah tibonyo di rumah. Onde nak kanduang santina ndak guno rumah kodo kita uni to kunci saja nak rumah gadang barang angke kapakan bangaruna barang ke awal nak kepakan baru ba itu bana kato inyo ndak guno to bilang-bilang lamo oh ndak paralu to etong lamo bana barang ke nyo dari Bukit Tinggi pakan baru nang kanyo tuju sanang taraso dalam hati ayah Joana. Hola batamu pa bilang-bilang lama di sinan kalau dipandang oto bajalan taroejo. Oto bajalan nyo taroejo indak di sikodo di palamo ndak lamo to di bajalan latih boto di pangkalan. Odek lamonyo bakal lamuan sampai ke rumahnya badaninyo sampai ke daerah Pekanbaru di Mabana rumahnya Bali. Oh iyo di Buyong hari kota di tampeknya di Putri itu. Oh jue pae. Oh tampeknya dake jalan Putri tuju di sinan rumahnya Bali sampai ke rumah badaninyo oto talatak di tampeknya kunci rumah sudahnya ambil. Hota buka sekali rumah gadang onde nak kanduang santi apa. Okok mandi nak kaban bake apa. Biarlah apa memandian anak jan menangi juona Oh anak jan menangi juo mandang kato dari apa sinan menjawe badan santi onde apa dengan bana di malu awak nak menangis saburuk-buruk badan ibu tetap nyomande ambo juo.
Hosa buruk-buruk badan mandi tetap nyo ibu badan ambo di malo santi ndak manangi pai di malo santi pai ndak kamanangi di sinan kalau kok dipandang ndak guno to etong lamo. Ona nari sari itu anak lah sanang jo apanyo basanang-sanang nyo kaduonyo ukuran katoko lah katoko ho baru bakato badan riko onde nak kandung santina ho apa batanyo nak baket santi kanapo rumah di Bukit Tinggi aguno rumah jo tanah yo nak ho awak manatap di Pekanbaru to jua bana rumah jo tanah to Bali tanah dipakan buek late namo santina di sinan kalau kok dipandang bakat toinyo rupo itu menjawe sekali badan anak onde apa dengan bana yo pa ho kok dapet kandak pa badan santi ho dia lapuk rumah jo tanah rumah ndak boleh do apa jua kok baju rumah jo tanah ndak ka baca lihat do pa kubu ibu dopa ndak kado baca lihat dopa kubu ibu ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang ndak guno to etong lamo kok laco itu nak nangkaelo indak baju indak mola nampo kok sanang hati santina etong lamo banana ninyo sanang bantu itu pembantu untuk anak bacari kan ukuran sekolah lawak sekolahan pembantu mandinyo anak lawak cari ndak tawa dosa nang hati anak ona ninyo buyang riko tadi tetap di tokonyo badaninyo ko anak kalau dipandang kadang-kadang anak ke toko biarinyo baganti hari biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan nabi bulan baganti tahun setahun jo 2 tahun lampe tahun sekutiko tumpak di anak kok dipandang lah duduk di bangku sekolah lampe olah duduk di bangku sekolah ampe anak batam baca dia ju anak tamanyo dia apanyo kok tiba di hari minggunyo di toko dake apanyo ado harinyo sekutiko indak to etong lamo bana agak sajo di hari minggunyo sadang di toko bana nan toko isinyo sekutiko cukui lah badak jo minyak-minyak ba itu bana isi toko datanglah udang kabalanyo datanglah anak gadi rancak mencari minyak nan elok mencari badak muko nang gak maha
Oh di sinan kalau kok dipandang indah to etong lamo dek karano kama milih minyak. Oh anta malang antanyo muju nariko indah lo mencaliek talajang anak gadi orang tuan. Otala jangan gadi orang lah jatuh nyo badan nyo paci mama di sinan kok dipandang bakato badan diri riko maaf bu badan diri ambo nak nampak do bu ibu kekalewat nak nampak sedang bili badan kokok salah maaf bu badan ambo mandanga kato cuy itu ndak baado bang kato badan inyo manga sampai minta maaf bana toko badak bang abang nampunyo bang toko badaknyo abang nampunyo ba itu kalau dipandang di sinan kalau kok dilihat. Oh bakato nang gadi tadi onde abang dangan bana nang badak nambo pilih bara balinyo badak nangko barako bange badak jominya. Oh agi bonyo bake ambo lanyo buek bon di siriko bakato nang gadi tadi. Onde abang dangan bana kok buli ambo bakanda minta nombor telepon toko bange. Oh minta nombor telepon toko di sinan kalau kok dipandang ndak guno dietong lamo sadang sabantu itu juk. Onyo agian nombor telepon toko satu di agian nombor telepon lanyo ambil di namudo tu inyo babali. Honak nyolai pae. Di sinan kalau kok dipandang biari sari tunaninyo buyuang di kota di basanang-sanang Johanna oh anak bertambah gadang yo inyo jo anak bertambah basanang-sanang kekayaan bertambah-tambah nampiti bertambah hanya di sinan bakatonyo anak bake apanyo de apa sayang yo santi bakato ambo bake apa batanyo santi kapapa ola lamo ibu sudah meninggal lado anggaran sampai tahun lebih indak tadaga pai nak babi ini tuan. Oh nak takana dia apa nak babini. Oh kalau nyo badan diri santi. Oh tadaga lo ambo nak baibu. Kokok lai katuju pa di badan apa jangan takui bakek santi ukuran babini apa babini tapi jangan ambo diabaikan yo pa. Oh mandang kato bantu itu menjawab badan diriku onde santi anak apa. Oh di sinan kato badan inyo danga di santina elo kalau masalah babini yona. Oh apalah bajanji dari hati ketek kok lah batamu apa jo santi alun baniat nak babini tuan. Oh alun
baniat nak babini ba itu bana katoriko komandang kato badan apa nak tabado sanang ngati anak bagalui apa jo anak bayo yo ate rumah mencali anak jo apa lah bagalui nampak sekali di pembantu balakak galak pembantu. Oh di sinan kalau kok dipandang di siala pulang dari sawah jatuhlah daun ate batu si cere ado dalam rimbo de anak jo ayahnya sedang bahagia sainggo iko pak awak dulu besoknya to sambung pulau pak Oilianata mudi anata awak nak jalan ke kepala di sinan menanam pelo. Oko ingin jo kaset rabab Siril Asmara calik di YouTube banyak ado sisi miris lah oh apa hola di dalamnya